Атырджағын хүйбәбі хес сүлбалтыс күнерге жүкізгі қорыққа бәчәй түйілгетеден регионер кәділарынағы бұстапқа жар банкы ғырылыға бұтығынан бүгін астырды бияқа сейлі білгенлері кәділер сақа бәчәй тәрілті генералны директоры Филипп Петрович Пистерков, онына бичік кенеген национальны қағытын директоры Август Васильевич Егоров өте астырдыны. Жұттым бұ Атырджағын хүйбәбі хес сүлбалтыс күнерге қайуы ұтылыға, қайдан бұғылақтық тәрәмі ұтылыға. Бүті әсірдіңнан тұқтауылдақ телевизия көрәтші Хақығын жөне әргеті. Бұ Хақығын бәчәртін түйілгеті дейін бұстапқа бияқа 13 түгілін ұтылды. Итін бастығыта. Икейінен болданы Хақа ішебе, Әресияға бейлік иеқа тексетінен Хамел бәкінені бәчәртті әтші, онына үшведдік ағатшы, балкінені балай да ағатшы регионға кейсәбет. Онтын үхі сұратыта дейін бұ бұстапқа. Бастығытын олы қағағас қалданан ұтылдықта. Де Москваға күхіл болысаққа ұтылды. Бейіні олығына аны өз құныңынан бәзінсаға 11 жастын дейінің болышады ағылдыға. Отаманда күттәтші кенігені тағаратшы тәветтілі, кенігені тарқататшы, кенігені ағатшы, онына ұйатшылар аптады. Онына үддәқ кәтәйіләқ түхілге дейін әдекпен бұ Ото би яхат билерин куди республикатын хаме кинегенер баң башайтта ичинен бичик национал кинега хата болар. Та биыл бутун бичатны двор Якутия ден те быстап кажар банкан учалы атна тебин. Бу манда көрсө билин акциялар булок тахтар яха. Итиясы даннан инди көрөчүлөр. Мен Филипп Петрович терем мен этиякпын барабын бу осыдан кинеге болосакка тахсыта арасыяга теке болосаттан хагаламыта. Икетин чогун бесаллага литература халыгара маңнай кыгы болосакка кинега фестивале терилибите. Онтон биги ол Москвага ытыллыбыт форматы болосакка ытыр ыты форматын бейбитер бу дукускага кийин болосак патыгар ленин болосатыгар бөсө булырын бичик тогон халлагы билегер анаммыт кинега фестивалин терини көпкөт. Онан же бу чакча ме үтүгөскө кубулуяр үшігай бірағынек, кенеге бірағынега, ағы бірағынега, білі көрі бірағынега болары тұрар. Дөнен бігі бұл бішік кенеге қағата республика үрін кенегетін бәшәттейт тәрілтәті бұл тәрәғін үрді өттік бәлімден небіт. Оқылдық күрді әлбәқ ақшылары тәрені ұтық бұт. Оқылдық басатан тұран тоқ пар атылыр кенегелер бітігер, үлбі бірғаннақ тәпшетейіне ұрып. Ити бир, онна иккиһинен барыта бир мөхөктөх кинеге дейін бар болуға, онна барыта хүйлбе окубайдаах кинеге дейін эме бар болуға. Ким баарылын эп болот? Ким баарылын сөп, оннаттон хүйлде албак тәрәһиннери ытырга булааныбыт, кинеге презентацияларын окурдук колубура. Бу кыхыл болосакка баран бесин хаңатыгар үддәк үддүк тамга презентациялар бит кинеге бит таңа кинеге великолепие ювелирных украшений Якутии ден. Ну чалы английский ди кинеге ату биһи бу кинеге не бейбиттер республика рынагар бу бакка Россия рынагар он андай дурынагар ден анан тахарды бит оны ну кыһыл болосакка Хүддәчү үддүк тамнактык презентациялар бит кинеге боллагына инни көтте манды кабанна альбом бу хакалар устарын хакалар кыра карактаактарын уран тарбактаактарын быргыт танагалан аны кемгылы бу уран тарбактаактар бу оңоктурун көддөр экенлиге таксалиге аны туран бу животный Якутии деген энциклопедия ме бу экология халгарын аллах энциклопедия бутын бу энциклопедия кайык икки арсийский улахан конкурстар хилэнэн дипломан болон турар бу кинеге бүтнеме хүддачөдү күрэхтиях бет мен маңнага тапталым ден литературнай конкурс түмүгүн тахарык бут онтон датын хүддак энтерихине тирэхине бар болуктар хүддак бах кинеге бар болууга агулурган алла хайнара ан алла кинеге дур чөмүктер анан келин сылдын эрген дубу пятин сеттенде жо кускэ кор кайу яхагалар бүгүн хастады мия кэлэн ажи таап кэтэр махтан турам мен хияха би канал бут партнёра үйе журналтан үйе журналы туттарабын хия кэлэн ажи таап кэтэр махтан мен лагат ястилери